Supongo que esperabais todo, esta es la gran final ya, Hurricane Skate 2018. Hacer un poco de ruido de hip hop, ¡vámonos! Vaya rip hemos vivido esta tarde, por Dios. ¡Buah! Y ya en la final, ya lo sabéis, ya lo sabéis. El lente de Carranza, vámonos, piedra, papel o tijera. ¡Buah! Venga, a ver, que empezamos. Empezamos con un rolling. Cuidado allí, cuidado por allí, va. Cuidado ahí, ¡Oh! Y así empieza. Y es la final que esperábamos. Madre mía. Ahora le toca el lente. Pon el lente. Ya no hay bromas aquí, No, esto ya es súper serio. Finger flip. Truco robótico. Ya está, finger flip design. A ver qué tiene Carranza. Esta final es doble blonde. Oh, no. Uy. No. Venga. Pablo, ¿algo que aportar? Increíble, Increíble. Y en casa ya. Sí, es que esto ya es tensión máxima. Todo en la tarde. Esto es tensión máxima. Vamos a explotar ahí. La guerrilla que hemos vivido esta tarde, madre mía. Sigo con la cabeza llena de... Es el truco de la casa del... No. Letra, Carran. Pues muy poco, pero no, al otro lado, Tú eres verde. La cicuela. Yo no lo podría explicar mejor. Es que es por ese pivot dándote una caña, porque no es por ese pivot no comply. Frontside pivot slash. Pushing. To the limit. Push it. Push that shit. Yeah! La. Pero bueno. ¿Cómo estamos? Y aquí, todo el mundo en silencio. Solo quieren ver magia. ¡Ay! Luego tendremos que mirar en Google cómo se llama ese truco. Oh, es lo que queremos, gente que va por el truco. Da igual. Vas a por truco igual. Está muy cerca. Mole en algo, ¿no? Sí. Eso seguro que lo inventó. Sí, that's right. Sí, claramente lo inventó Mole. ¡Ay! Tengo que aprender shuffles. Y tú también, ¿eh? Todos vosotros, chavales, apuntaros cómo hacer shuffles. Para todos los trucos. Frontal shuffle, pivot shuffle. Que no salga nunca, pero intentarlo nunca. ¡Vamos! ¡Ay! Pues
si practicas todos los días, siempre te sale. Todo te sale, es todo práctica. Horas. Es todo un coeficiente de horas que han metido en su cabeza y ya está. No penséis que esto es arte. Es que no he echado horas. Exacto. ¡Vamos! Dios santo. No hay backside disc en backside river. Uy, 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 uy. Carrera en la línea floja. Momento de silencio. ¡Oh! ¡Wow! Flip Rockan. Mucho nivel, mucho nivel. ¡Yeah! ¡No! No, lo ha hecho Disaster, claro. ¡Ole! ¡Vamos, Carranza, que lo tienes! Creo que eso no lo hemos visto en la tarde, ¿no? No, nunca. Solo lo ha hecho Disaster toda la tarde. Increíble. ¡Ay, vamos, Carranza! El segundo intento y se lleva el llave, si no. ¡Oh! Traen los premios directo, ¿no? Y ¡buah! Pedazo de tarde. Vaya tarde en el Hurricane, chaval. Madre mía. Madre mía. Madre mía. Parezco un worm, tío, con la cabeza sudada. Pero ¿qué vamos a decir de esto, sabes? En plan, obviamente, primero Lente, segundo Carranza. ¿Dónde está Gabri? Gabri está por ahí. Pero bueno, vamos a darle los premios. ¿Dónde están los premios? ¿Dónde están los premios? Y aquí nadie está animado, todo el mundo en silencio, toda la final en silencio. Madre mía, ¿cómo ha sido esto? ¿Dónde están los premios? ¿Dónde están los premios? Le damos los premios y ya está. ¡Ya te digo! ¿Y Gabri? Bueno, da igual, primero y segundo, ¿no? Gabri no está jodido. No está Gabri. No. Primero y segundo. Ah, ahí está. No. Bueno. ¡Gabri, ven para acá, cabrón! ¡Gabri, vamos! Vaya gladiadores. Bueno, primero, tercera posición. Gabri Salazar. ¡Gabri! Segunda posición, King con Carranza. Bueno, primera posición, Sergio Lente, doctor. Madre mía. Vaya locura que hemos tenido esta tarde, chavales. ¡Buah! Tensión por todos lados. Tensión por todos lados. ¿Cómo lo hemos vivido? Bueno, pues muchísimas gracias por estar aquí. Agradecer a nuestros sponsors, que no son nadie, así que vamos. All school, ¿sabes? All money in, no money out. Y nada, nos vemos el año que viene.